Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'ad. Bersyukur kita kepada Allah subhanahu wa ta'ala. Berselawat kita kepada baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dengan syukuran lafaz Allahumma salli ala sayidina Muhammad wa ala ali sayidina Muhammad. Baiklah, adapun judul pidato saya Pemuda dalam arus globalisasi. Ma'asyiral muslimin yang dirahmati oleh Allah. Marilah sejenak kita buka kembali etalase perjuangan. Jendela sejarah para syuhada yang rela mati mengorbankan nyawa demi keselamatan bangsa dan generasi selanjutnya. atas kesetaraan nasib rakyat Indonesia mereka menyingsingkan baju mengayunkan lengan mengangkakan kaki dengan tujuan memerdekakan bangsa prihatin diri sendiri hadirin melihat negara kini satu sama lain saling benci saling mencaci coba kita lihat negara Uni Soviet yang, diken yang dikenal dengan adidaya serta adikuasanya tetapi hadirin mereka tidak pernah mengarsakan kedamaian gencatan senjata tiada henti hentinya perampokan pemerkosaan merajalela kenapa ini bisa terjadi wahai hadirin tidak lain hanyalah karena generasi mudanya tidak dibenahi dengan benih-benih keimanan dan tidak dipupuki dengan pupuk-pupuk ketakwaan konsekuensinya negara menjadi bak lobang neraka. Generasi muda dangkal ilmu agama, iman mereka bagaikan buih di lautan lepas yang dihempas oleh gelombang globalisasi. Kalau itu terjadi, maka nasib bangsa ini akan terkatung-katung persis bagaikan sebuah kata. Hidup tak punya rumah, mati tak punya tanah. Hadirin yang dirahmati oleh Allah. Sudah saatnya kita sebagai generasi muda bertindak dengan cara-cara Islami supaya apa? Supaya kelak kita akan bertanya, apa yang telah saya berikan pada bangsa, bukan malah bertanya, apa yang telah bangsa berikan pada saya. Kecewa Jenderal Sudirman hadirin melihat negeri yang tiada habisnya berperang. Dulu mereka berperang dengan tenaga, kini kita berperang politik satu sama lain menangis Bung Karno hadirin menyaksikan pemuda-pemuda harapannya secara tidak langsung ikut menjajah. Lalu apa peranan kita sebagai generasi muda? Apa yang telah kita berikan pada agama? Apa yang telah kita berikan pada bangsa? Jangan sampai kita termasuk salah satu remaja yang dikhawatirkan Nabi sebagai remaja perusahaan agama yang mulia ini. Wahai para pemuda-pemudi Islam, engkau harapan bangsa, engkau harapan Indonesia, engkau harapan agama ke depannya. Subhanallahu pemuda rijalul Pemuda-pemuda masa kini ialah pemimpin-pemimpin masa depan. Baik buruknya agama ke depannya itu tergantung dari anak-anak mudanya. Kalau anak-anak mudanya baik, anak-anak mudanya taat, anak-anak mudanya patuh maka bangsa kita bakal baik Indonesia kita bakal baik dan agama agama kita bakal dipegang oleh orang-orang yang baik tetapi hadirin kalau generasi mudanya rusak anak-anak mudanya bejat anak-anak mudanya biadab narkoba mabok-mabokan melacur bersinau bertasyabu kepada orang kafir besok bangsa kita bakal rusak Indonesia kita bakal rusak dan agama kita bakal dipegang oleh orang-orang yang rusak Mari kita lihat bersama wahai hadirin di mana remaja mulai tak kenal dengan lingkungan sekitarnya, remaja mulai tak kenal dengan gurunya dan bahkan tak mengenali siapa orang tuanya. Apakah kita menemukan remaja yang senantiasa berjalan dengan pakaian terbaiknya menuju musola? Apakah kita menemukan dengan segala keikhlasan yang mencuci kaki kedua orang tuanya? Tidak hadirin, sedikit pun tidak kita temukan orang-orang seperti ini hadirin yang dirahmati oleh Allah. Kita sama-sama dapat melihat semenjak badai pandemik ini datang, manusia mulai tak terhitung lagi berapa banyak manusia yang berjatuhan. Manusia mulai hidup dalam kerusakan dan menyesali apa yang telah terjadi. Dan bahkan dan perlahan-lahan mulai meratapi meratapi takdir yang berubah menjadi menyalahkan Allah. Hadirin, mari kita kembali merenung Mari kita kembali bertafakur. Apakah kita sudah sabar atas bencana yang Allah berikan ini? Apakah kita sudah ikhlas dengan ujian yang Allah timpakan ini? Hei, apa yang kita katakan? Kita malah menyalahkan segala orang. Kita salahkan Cina. Kita salahkan pemerintah. Dan bahkan kita menyalahkan Allah. Tidak sadarkah kita bahwa kesalahan itu ada pada diri kita? Kita mencoba menyalahkan sang pencipta yang telah menurunkan ujian ini. Namun kita tidak sadar dengan kesalahan yang kita perbuat. Allah turunkan pandemik ini agar kita tak senantiasa berbuat dosa. Lalu, bersabarkah kita? Sekian yang dapat saya sampaikan. Wa bilahi taufiq wal hidayah wa ridha wal a'inayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.